paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Well, kumusta kayo manen, Asukimi? Naimbag nga oras yung amin nga awan labas. Ala sige, kas itisigod adi pa'y metlaan nagbaliw at to'y manen ti maysa nga istorya nga income ipaay kada kayo. Ket siyempre, istorya ana daw manipod iti dinto ag kupas apadas ken pakasaritaan to'y kakaysuna. Dawanen nung yabida tayo anay Kapitan Enteng. Apay ngay maray, puro mamakan gawad matlaang ng tilakaw. Ay, isumat lang amin ti mabiliitan, Mare. Kasano kami mat ngay asaan nga agmamama? Numat nga min bagas, ay na, nagbayag amalakaw. Angam numamakan gawad, nagbiit ama ibos. Ay, paggatangak ngay nga rudan iti sardinas. Kat mapangkay di sa bali at tersenan Nagadaya. Planok paikit di apuro laangan mamakan gawad ti ilakok, Mare. Ay, una yan. Agasam ngay ti pagnaan amapan gumatan. Sumalaw, sumangat ka. Sumalog kan tumanan. Sumangat kan tumanan. Ay na, nagsakitan ti tumangkaw. Ay. Apay nga min, aya, marituyang. Tasaan nga ijay tersena ni Marikwanang ti paggatangam. Ay namaray, awan tilako na sardinas. Mamakan gawad laangan tilako na. Nay, apay ngay? Iso ka nung amin ti mabilay. Awan nga rudan tilako na nga asin kan suka. Pati bugoong maray, awanon. Kaya't mo asawan. Sumangat kan sumalugak mat tapno makagatang aklaan. Ay katuan kas kanyak. Tapno makagatangak iti may sa sardinas. Masapul asumangat kan sumalugak. Tapno madanon ko, jay tersina di talaaw. Enteng, ingka man gumatang iti paminta. Paminta. Kain? Pamintalaeng. Ay, di ko arog ti baon mo. Paminta laeng. Sumangat kan sumalugak. Sumalog kan sumangatak. Amumatan? Ako pa. Ay, ayaw ko. Di ko arog ti baon mo. Kain amom anya. Amok amin ang mapaspasamak dito'y masakupak a barangay. Anya nga rod ti amam? Amok amumatila ko itan ni kagawad ko anang. Iso ano kayat yung ti gumatang kadagiti daduma ang masapsapal. Ay, sumangat kan sumalog kayo. Ay, amumat gaya man. Iso ani kwarog ti baon mo. Amok nga ibaundak man ang ngantay. Ay, Juan, tanay. Awan ti pang rekadok iti lutlutwag. Amok lata kay. Ay, ingkamad gumatang iti paminta. May salaeng Anya? Adto iti piso. Agasam nga di sang atak kan sa lugak apag naan. May sala nga paminta ti katanga. Imbag ko man madanon ti tricycle kaw. Ngam saan mait. Nagngatumot nga minijay. Kat, asino nga nga rod ti ibaon ko? Ni uncle ko Ay, kat no namin pinsan asadot day jay nga uncle mo. Alan kwarog, ingka gumatang iti maysa a paminta. Chip, awan gaya man pagkatangan tayo ti tinapay kan kinday. Awan nga roday. Nakita ngamin itay. Apuro mumati laklako ni kagawad ko anang. Awanan ti pagmerindaan tayo. Awanan na. Malaksay no agmerienda tayo iti gawad. At atirasina ijay laawd. Ang jakpay na pan ijay. Ura siya, nagsangat. Ay, bakpakawan mat ti mapan ijay. Ura awan ti gumatgatang Hello? Ay! Wow! Magsawakan, Chip. Babainak. Nagpintas ngamin na balasang. Mabalin ti agpa ito, Lord. Ay, oo, Miss Beauty Paul. Mabalain. Ay, siya kung timang itulod, Chip. Siya kaon. Ah. Sa dino ka din ti papa na, Miss Beauty Paul. Di tabalay, di ta nga to. Ijay laod. Sa dino ijay? Ijay ngay, ada tersena na. Ay, amu kon, Chip. Iyay nga sumangat kan sumalog.
Uwan, ijay. Ay, jay sumang at sumalaw? Sumang at sumalaw kan tumanay? Wan, mabalin ka di nga itulod dak, ijay. Miss, siya kon. Hala, umay kan. Anya si kapal Ah. Siya ka? Umay kan Miss Beauty Paul. Kat na nasangat na jay, Chip. Kabalak. Oh, Wan gayam, ado ti kargak. Dagi ijay, oh. Ha? Dagi jay nakakartang? asos. Sigurado ang nadagsindag jay, Chip. 5 akartaon. Ay, kabalak na kita. Ha? Di oray maminsan na pagkatag amin. Na, O, bilibakan ka talaga. O, sige, inta nga rodan. Adayo ka di pa iti siya nga ta. Agal-al kan samat dun. Ay, sana. O, sige, magdatapay. Saan sa amutin nga patingga da ito asang atan? Kat, kabalampay. Kabalak pa'y napigsaak. Natali mo daw samat kan. Kunak man o kabaulan na. Ay, Kwarog! Shh! Kwarog! Kwarog! Ay na, Kapitan, saan latamat nga agsubli ti puot na? Nakaroon sa tipad nakatali mo daw na Ay siya, Kapitan, maisublay ti puot na. Anyang itaramidang. Ay, mouth-to-mouth resuscitation, Kapitan. Sigurado ka nga agsubli ti puot na? Wun, sigurado, Kapitan. Sige Basta maisublim ti puot na. Ikanak nga rudin ay ti go signal. Agbilang ak iti talo 1, 2, 2 at kalahati. Nagsublinti po ako angkal. Mayatan. Nagsubli adagos kit. Imaut-tumaut nakakumaninanam atuyang. Ay, sana naman sapo lang kail. Ay, sa kalkalpas ko ang nagmama. Ay, ayan nga, Gina, pinta sa balasang itulod ko kuma. Ay, awanan Nagawid din. Apay nga pinagawid yaw. Apay ang makaungit ka. Kit nagawid nga ron ije Manila. Taga Manila? Win. Imay nala binisita ti kabagyan na ditaw. Nagsubli adagos. Imay nala intulod dagiti abastaw kadagiti kakabagyan na. Hindi mo lang inalamutan ti number na. Nambarak ko mga laan ti number na. Agsilos mo na ni Antim. Ay, amuyo mo tananggal. Agbilbiro ka kiti balasang asawahan. Di da pa'y tinulungan, may. Agbiro ka lata. Maritoyang, agmumumakan? Ay, wun maray. Kat no ibagbagam ide nga oray anyat mapaspasamak, kat di mo kayat ti agmuma. Idi aday jay. Ita, agmuma akaw. Ay, Kasanaw, awan ba't makan alako ni Marikwanang mamalatamot di suntingal ngalak. no apay met ngamin nga insardeng nanti aglako kadagiti makmakan. Kay agmamatayo amin na. Di ka nga ron sumanao amare. Agpugpug sukan. Makaparurod kamot inteng. Di ka pa'y maibaon. Kat doon na ibaon nakmatan nagbalsiga kon. Nagsakdo akon. Nagwalis akon. Tinungpal kon dagiti imbagam. Ingka gumatang, kunak. Ay, jak kayat. Day takat sumangat kan sumalugan. Makabanog. Nagsadot kalakit din ay Ay, ure awan mangmangan. No day pasangat kan pasalog ti pagnak. Makabanog. Sige, tainak man kasarita ni Mari Kwanang. Tap naglako matlang iti makmakan. Mari Kwanang, ngal-ngal kamutla ang ngal-ngalan. Amnyaya taramidag nusan nga ngal-ngal maray. Ay, no kasta, agmumumakamutan. Kaiso nga ron tilakok ita di agngal-ngalak matan. Anya ayat tiramanday ta. Pumait nga umalsam nga umapgad maray. Kahit, apay nga rod, akay kayat mo. Ay na, gumatang kaki din itilakok ang mama kan gawad. Tapno amin tayo nga agkukumaray kat agngal-ngal.
Awan tinaalak a kwartat, Mare. Isu nga imayak, tapno umay ko ibaga, anasaysaya at matlaang naglako ka iti makan. Nang runa, dagiti kasapulan iti balay. Sardinas, bagas kan bugoong, kasjay. Wen nga rod, kad dagiti daddo mapay a masapsapol. Ay, marigatan kami nga umuli kan sumangat. Sumangat kan sumalog, Mare. No kayat yung aglako ak itimakmakan, agbayad kayo ito utang yaw. Da. Eh, wen anya? Ibagam ka dagiti daduma nakautang nga agbayad dan kanyak, maray. Wen nga rod, sige, ibagak ka dagiti padak a nakautang. Ngamin marigatan kami at talagan, Mare. Nang runa kada kami ababakat, nagsakit ti tumeng men asumangat kan sumalog. Mapanak makimiteng, namjak makarwar. No sa anak-anak ka pumada, kwarag. Apay nga ibagbagam kanyak ti kastanggal. Sikat ti gumatang iti pumadak. Hindi pasang at pasalaw. Ay, diyak kayat. Dagnato ijay. Asino nga ron ti sabali ang maibaon no saan esika? Niyanti Uy! Madama nga agwalwali sak inteng. Ha? Di nakita ni ti kasta. Asino nga ron kada kayo adwa? Tikitaag. Ay kat ni kuwarog Niyanti Ay di ka pinatudun Jak makarwar mo awan pumadak kudak madan nay. Nay. Amo ko nang gail. Ti? Mabit lang. Tainak alain jay substitute ti pumadam. Anya nga ti alain na iti kusina. Dahito yan ang gail. Medyo napudot pa Anya? Mantika? Jesus. Ay, pinagpritwak iti tuyo dayta. Dahito yan ti usaram ang gail. Banang! Ayan di balunet ta para manakman iti balunet dahito akwarog. Pag pumadaan nakit din, iti nagpritwam iti tuyo. Ay, kuwang gail. Ay, saka iti mabalunay. Mapanak man lang. Luko akwarog. Amam, ti solusyon ti problema tayo, inteng. Tapno saan tayon marigatan sumalog kan sumangat, Anya dayta. Agbayad tayo ngamin, iti utang tayo kan ni Marikuanang. Dayta ti makagapo, no apay asaan nga aglako iti makan. Ken kastamutan ka nagiti kang runaan, masapsapul tayo. Kasta aya. Wen inteng, iso masapul nga agbayad tayo. Marito yan. Apay maray. No may ka makichismis. Ay, jak kayat. Dito lang agngal-ngal iti mamatiaramidak iti agmalom. Kuamare, imayak, taumay ko ibaga masapul nga agbayad tayon iti utang tayo kan ni Marikuanang. Tapno makalakon iti makmakan. Kasta. Wen, Mare, tapno saan kan asumang at kan sumalog amapan iti sabali at tersena, tapno gumatang kala ang iti buggoong. Sa bagay, adaw na talaga ti utang ka. Sige maray, inak to agbayad. Jay honorarium mo, plus jay urnong ko iti alkansyak ti pagbayad ta kan ni Marikuanang. Ay, awan manan di honorarium kun. Ay, kutagan anos ka inteng. Siya, jay inururnong ko iti lasod ti makatawan, inayon ko pagbayad ta kan ni Marikuanang. Ay, imbis ko mga gatang ko iti kukod ti baka. Awanan, pagbayad din iti utang. Ay, katanyangay nga, Rod. Makasidakan tumot lang iti kukod ti baka. Basta makabayad tan iti utang ta. Yes, nagado tinapasadaak. Nagado akwarta da ito Warag! yan. Abay ang kain. Anya ka matang. Manggigigtot ka pa. Ay, ingka agbayad iti utang mo. Idi istor ni kagawad ko adang. Dahil hamat utang ko kenkwana. Adda! Kan adda mo tin pagbayad mo. Nay, adun sa tinapasadaam Awan utang ko kenkwana. Adda garod. Ingkakit din. Narigat ti sumang at sumalog. Amapan gumatang iti istor ijay abanda.
Wanang, inakagbayad ang. Oh, nakapila kami dituyan nga agbayad iti utang may. Marikwanan. Nay, nagado kayo matan. Ay wen adda iti likudak da marituyang. Adamot da kwarog, kanda giti daddo mapay akaaruba anaka utang ken ka. Mabitlaeng. Agngal-ngalak pay. Ay namaray, isardin mo man pay lang amin day tapanag-ngal-ngal mo. Asikasun na kami pay. Unang agpaisaw, kagawad. Agbayad kami amin ay. Tapno at dan igatang mo itilakaw. Mabitlaan nga raw. Talahat tayo listaan. Nasayaat may. Tagbayad kayon. Anaka utang kanya. Ken, maray, kukumari No agmuma kayo. Agaramat kayo iti empty bottle ti soft drinks. Tapno saan kayo ato manopra iti kompormiladitan. Wen. Matungpal. Maribanak. Kas na kaaruba di ta kabildatan. Agbayad kayo iti utang nyo, tapno adda igatang ninanakwa ng iti ilako na amakmakan. Wano kang runaan amasapsapol tayo. Ken palagip mat na nakwanang, di kan aglako iti muma, tama kapadakas data iti salunan. Ala sige! Dudan tinagibusan ti sabalipay nga istorya, ana daw manipod iti dinto agkupas apadas ti kakaysuna. Dawanin ang labi na tayo, anay! Kapitan Enteng! Insurat para iti radyo ni Elena Nudo. Ken iti direksyon, Virgie Puklay. Musika, ken computer recording technician, Dante Martinez. May sapay asagot kada kayo, ti MPBC, Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenda ito ang estasyon. Agyaman kami, iting kay panagdangay.